Pemirsa, sajeroning pamargin upacara agama ring Kabupaten Buleleng, pamekas sane nyarengang akeh angga utawi masal mawali kawatesin olih Satgas COVID-19 Buleleng. Tetujonnyane antuk nes wilangan COVID-19 ring Buleleng. Parindikan inucap kabaosang langsung olih Sekretaris Satgas COVID-19 Buleleng, Gede Suyasa. Manut dane, wilangan COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sampun nyinahang penedunan daweg makatah rahina sane lintang. Nanging Satgas COVID-19 Buleleng nenten purun antuk ngambil risiko, pet prade pamargin upacara agama masal kadadosang. Punika mawinan paiketan dane kasarengin Satgas COVID-19 Buleleng nguduhang, mangda nenten medelang surat keterangan utawi suket ngeninin indik upacara keagamaan masal utawi sane nyarengang akeh angga, minakadi ring pamargin ngaben masal, utawi matatah masal sane sida ngawinang akeh krama mapupul. Untuk suket berkaitan dengan upacara adat keagamaan yang bersifat massal, itu masih tetap tidak diberikan. Ya, tetap tidak diberi untuk surat rekomendasi. Massal itu artinya yang di Ya, misalnya contoh kalau di Bali kan ada massal. Kalau perorangan, ya perorangan ada kan. Tapi kalau bersifat apa, massal, memang mendefinisikan adat kan tidak mudah. Tentu setiap hal yang bersifat debatable. Asapunika taler, Satgas COVID-19 Buleleng ngicen pangaksama majeng krama sane jagi nglaksanayang ngaben pribadi utawi upacara sane lianan, nanging kapatutang setata tegep nglaksanayang protokol kesehatan antuk disiplin. Komang Yuda, Bali TV.